Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Haeq iqnan khawfni Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae tiqkawv lof yamawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Nymrcif nar laqkhaq caer guiqlanq dawq arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq ngaq aryamq pyeuf mae arlawq. Haeq, arjeq lawr dzeurlaf-eu jawr nar beu. Khoerjeq nga lawr dzeurlaf-eu jawr, yaerdawq khanqnymr-anr yawbui jav-awr nae arlawq. Guiqlanq sharcaw nae yawqha navluf maqaer, bidaq-eu yawqha navluf maqaer arlawq. Hawr nae oekeuv-awr nae laqkhaq caw caer le-euq yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Yawbui khanq yawpar saqler nya mirnae khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Teumirnae, nymrcif nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq arlawq. Yawqha navluf laer parya mawr joer mirnae laqkhaq caer mya de arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae yaerdawq khanqnymr jawr ngaq ha ma yawqha navluf khawfni arlawq. Gar tiq hmq Miqyaer lafkhoer yawpar saqnya mirnae khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq uqtaf nae, yawqha navluf khawfni yawmuiq jawrshar dov mae arlawq. Guiqlanq parshar cav naeqlaf siq laer shar jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae haeq laer khawf, guiqlanq sharcaw naeqlaf yawf laer parshar mawfnya siq arlawq. Yaqguq yawbui jav mae aqyuif nyir deuq-eu jeq lawr. Oeqsiq bala-eu nar, yaqguq yawbui jav mae de arlawq. Haeq gar yaqguq yawbui-eu gar khawfni, aqyuif nyir deuq nymrcif-eu gar hawnoeq-eu aqda aqma deuq arlawq. Yawqha zaq arlawq nar, yawqha oeqpaq oeqma hawr nae yawqha siqnya tsawrhaq deuq khawfni arlawq, sarcaf naeqlaf-awr nae cafgaq jawrgaq naeqlaf yawf arlawq. Heujeq yaqguq yawbui gar khawfni oeqnya mae laer kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae, nymr sarkaq aryaq nar beu yaqguq deuq ghawqmya dzerdzaq-anr nae murjur jurlar jeq khawf yaganq mae lawr arlawq. Teumirnae Miqyaer yaerdawq yaerbof yaerdawq heu, yawqghaq navluf nuima-anr gaq-anr ir-awr nae, Miqyaer yaerbof yaerdawq teu yagaq-awr nae gaq-anr ir ngae tiqjawr, daefzir parlarni arlawq, janrnaeq nya ghaq Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae arlawq. Aerkhawfni aqdui-aq yajanr dzerdzaq aqjeq nga nar, Miqyaer yaerbof yaerdawq khoer narhaq ma ngar ir ma laer noeqtsaev-aer nae ya oe khoer-aq, aqdui-aq gar pyeuf nga arlawq. Aqdui-aq dzerdzaq nar yanoeq tsaev-aer nae ya oe-awr nae, Miqyaer dzerdzaq nar yawqha noeqtsaev-aer nae oe-euq gar oe hawr of ir-eu maqdur ni arlawq. Miqyaer tsawrhaqzaq nuima-anr gar ur-awr nae lavpar naeq nya ghaq Miqyaer taef mae. Teumirnae yawqha navluf oe-awq laer kurcawq ma de arlawq. Mirnae, yaqguq yawbui khawf gharduq khawfni guiqlanq sharcaw naeqlaf yawf arlawq. Hawr nae bi damq mawf-eu deuq jawr nar khawfni binaeq damq naeq nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq kurcawq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma arlawq. Haeqgar jirlaf ngae yawbui-eu gar nar beu pyurshuir taef maqngeur arlawq. Hawjeq dzaqdzaq dawrdawr khawf muiq-a, saqpir saqdeuq teumaf arlawq, khawf muiq-a. Yawqjeq navluf yawqha khaer nya lof bi damq naeqlaf-eu khawfni jawr mae arlawq. Heudeuq aqyuif nyir khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Miqyaer jawrgar nae-eu guiqlanq yawdzanr arlawq, aqdui ha maqmawr nya-eu jeq Miqyaer lafkhoer nae oe-euq guiqlanq yawdzanr aqyuif nyir yawqha navluf khoertav byankhar le taef-a laer heulof-aer aernaeq mawf mya arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညကတော့ ကျွန်မရဲ့ ကလေးအချင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမနဲ့ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒီညပေါ့နော်၊ ဗမာပြည်ဘက်မှာ နေပြီးတော့မှ နားထောင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဒီ ချင်းရိုင်၊ ချင်းမိုင် ဘယ်နေရာကနေပဲ နားထောင်နားထောင်၊ နားထောင်ပြီးတော့မှ ဒီ live အစီအစဉ်ကို ကြည့်ရှုတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီလအတွင်းမှာပေါ့နော်၊ ကျမတို့ ဒီဘွဲ့နှင်းသဘင်မှာ ပေးလှူတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းသော်လည်းကောင်းပေါ့နော်၊ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းသော်လည်းကောင်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျမ ဒီဘွဲ့နှင်းသဘင်မှာပေါ့နော်၊ လာပြီးတော့မှ နှုတ်ဆက်တဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ သူတို့က ပြောတယ်၊ ဒီ live အစီအစဉ်မှာပေါ့နော်၊ ကျမရဲ့ live အစီအစဉ် တစ်ခုတည်းတော့ မဟုတ်ဘူး။ ကျမတို့ ဒီ Akha Outreach ကနေ လုပ်တဲ့ live အစီအစဉ်တိုင်းမှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ အားပေးတယ်၊ ခွန်အားရတယ်ဆိုမှ ပြန်ပြောပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဆက်လက်ပြီးမှ ဆုတောင်းပေးပါ။ ကျမတို့ ဒီ 4 လပိုင်းမှာ လူငယ်သင်တန်း ရှိပါတယ်။ ဒီလူငယ်သင်တန်းမှာ လာရောက်ပါဝင်ပေးဖို့ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမပေါ့နော်၊ ကျမတို့ ဒီသင်္ကြန်ကာလနဲ့ သွားပြီးတော့မှ တိုက်မယ်ထင်ပါတယ်၊ ဒီ date ကပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီ အပျော်အပါးထက် ဘုရားရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို လာရောက်ပြီးတော့မှ ခံယူပါ။ လာရောက်ပြီးတော့မှ လူကိုယ်တိုင် လာပြီးတော့မှ ဒီလူငယ်သင်တန်းမှာ လာရောက်ပါဝင်ပါလို့ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ပေးလှူချင်တဲ့သူများ ရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ပေးလှူလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဘယ်အရာမဆိုပေါ့နော်၊ ငွေကြေးပဲ မဟုတ်ပါဘူး။ ဒီအစားအသောက်နဲ့ ပတ်သက်ပြီးသော်လည်းကောင်း ပေးလှူလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Aqyuif aqnyir deuq haeq laer laqkhaq caer nya arlawq. Yawbui heu lafkhoer arlawq, ไลฟ์สด janr ngae lawr. Ngaq-euq ไลฟ์ taef maqngeur arlawq. Yaerdawqkawq yur nae awrjeq lawq kharjanr-eu ไลฟ์ yawqghaq navluf kharjanr gar ghaq ya lar mya guiqlanq huiq mya laer. Aerkhawf nae le aqyuif aqnyir navluf khawf guiqlanq huiqma lawq. Yawbui heugar-awq le lar-awr nae, mawrmawf nya ler laer lawq. Awrjeq โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ heugar nae taef yamawr maqngeur lafnyir paw ni tsawrhaq mawrmawf nya laer aer-awr nae, mawrle deuq khawf jawr mae arlawq. Aqyawfmaf gharduq nav-iq jawr mawrmawr jawr mirnae arlawr yawghoer nya aqnyir saqlaq ma nae byarcuf naeqlaf khoer lawq. Ngaq-anr nar maqsiq nya beu arlawq. Aerkhawf ni aqyawf ha lar nae byarcuf lar ngae tiqjawr yawduir ma ghoer lof aqyawfmaf tov lof-aer byarcuf-ar nae ghaq bifnaeq laf mae lawq. Guiqlanq yawduir ma huiq nya aqyuif aqnyir deuq ni. Haigar ไลฟ์สด gar cantae jaer hawnaeq laf-eu khawf meuq-ar, aqlaf caf-anr naeqlaf deuq khawf guiqlanq huiqma hawr nae, byarcuf-anr nae ardzaeq maqdir lawq. Arlawr aqnyir saqlaq ma-or laer, laer ghaq ya lar nya nar, aqyawfmaf aqyawf laer par aer siq กาแฟ lawr, กาแฟ khoer ceuv ceuv khawf ni guiqlanq dawq teu narhaq le laer aer mirnae lawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Hae iqnan yaerdawqkawq yur gar jawr nae arlawq Miqyaer gar yamr-eu khawf ni Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae arlawq. Teumirnae haegar ไลฟ์สด paw haw-awr nae cantae caer haw naeqlaf-awr nae, ghaq ya mya guiqlanq mya aqnyir saqlaq ma-or laer aernaeq laf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma de arlawq. Guiqlanq huiqma maqaer nya nya guiqlanq huiq nar arlawq. Heujeq yamawr nae mawrmawf mawrmawf mirnae oekeuv deuq khawf ni jawr mae arlawq. Yawbui hmq arlawq. Saqlaq ma nini-aer mawrmawf nya ler, saqlaq ma aqnyir saqlaq ma maqlir maqaer, aqnyir saqlaq ma ardeuv maqaer arlawq. Saqlaq arsanq maqaer, saqlaq ma burdawr รายการ khawf ni jav mae arlawq. Nar aqnyir saqlaq daqir lar รายการ kharjanr ngae arlawq. Ngaq ha ma รายการ cantae haw naeqlaf-eu mirnae, lafnyir paw mawrmawf mirnae yawbui gar oe ma laer khawf aerlar deuq khawf jawr mae arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Nawq ha maqnae ngaeq naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf teu khawf ni ghaq pyeuf-awr nae maeqhu paw le tawf nya jeq khawf ni ngeur mya arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq ghawqmya pov guiqlanq huiqmya laer taf maqaer nya nya arlawq. Aer teumirnae nymrcif arlawq. Ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer dawqcar tiqbymr narhaq le ma arlawq. Dawqcar bymr nar ngaq รายการ gar yawjawr nar myaqmyaq tiqpav pawnae dawqcar pyeuf ma arlawq. Dawqcar bymr khar narhaq ngae, ngaq-anr khawf ni ghaq yawduir mar ya lar mya arlawq. Teumirnae dawqcar bymr narhaq ma arlawq. Tiqkawv nae narhaq le ma de. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawrtaf-euq, arnavni mq-awr arnavni khanr shirlar paq-aer ghae-eu ma. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf nar, armur huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar gmq mawf nae gawqzif geuv kar-eu. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boe pyav-ir shawr nga. Nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Coeqghaq baqnar dawrtmr maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawqbaq ghawq nar khaqlaq kawvlar, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqzif geuv kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, Yawqha tiq ghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiq zaq maeqbawq tiqghaq gmq nar, aqdui-euq nymrcif huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqghaq gmq-awr nae gawqjeuq geuv kar-eu. Yawqha tiq ghaq nuinoeq taef geuf nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiq zaq maeqbawq tiqghaq gmq nar, aqdui-euq nymrcif huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqghaq gmq-awr nae gawqjeuq geuv kar-eu. Aqdui maernmr maeqbawq tiqghaq gmq-awr nae gawqjeuq geuv kar-eu. Aqyuif nyir-euq aqda luf arlawq, dawqcar heu bymr yagaq ngae arlawq, maernmr gu-awr nae, maernmr gu-awr nae nuima gu nar, tiqghaq-iq maqlav pyavlar nya laer aer-eu dawqtsuif arlawq. Hawjeq, dawqcar heu bymr ha narhaq ngae, yawqjeq lafkhoer khawf muiq-a, yawqha Kalizaq armur lafkhoer khawf muiq-a arlawq. Hawjeq gar mrduq-anr khawf muiq-a, nuima gu nar, yawqjeq navluf-anr ghaqler nya nga. Hawjeq ngaq-eu laqkhaq caer jeq arlawq, laqkhaq caer jeq hawjeq. Ngar yaerdawq khawf nymr jawr-eu arlawq, media paw tafler nymr heugar caf keuka lawq, kanrsiq-anr heu tafler-awr nae, media heu paw jirdzaq nae khawf mr ma arlawq. Nar car jaceuq paw khawfni cawba ma. Nar yadeuq khawfni cawba arlawq, nar siqsaq khawfni cawba. Aergar nae gar mrcawq arlawq, hawjeq media paw tafler nae gar mrcawq aer ngae tiqjawr, hawjeq lawq. Aqnyir saqlaq daqyiqlar, aqnyir saqlaq ma deuq hawr-eu aqnyir saqlaq ma maqlir laer ngaq mawrdov laer, media paw tafler nae laf nar ngaq ha oe ghaq arlawq. Yaerdawq khawf yawr yawqha aqgeu jirdzaq nyiqtaeq taq le laer nyiqtaeq taq nae mr khoer, arciv maqdur ler ya arlawq. Aerkhawfni tiqghaq tirghaq cawba-eu jeq, cawba-eu jeq jav ganq mae arlawq. Media aer nga laer ngaq ha oe ghaq taef mr maqngeur arlawq. Yaerdawq khawf nymr jawr-eu gar mrcawq deuq khawfni media lar-awr nae cawba lar jeq ghawqmya jeq jav. Nar ngaq ha oe ghaq khawfni media taef maqngeur arlawq, car jaceuq paw khawf muiq-a, yaq-eu jirdzaq khawf muiq-a, yawqha arlawq khar ghaenya lor cawba-eu khoer jav mae arlawq. Nar aerkhawfni aer le nar, myaqmyaq tiqpav nar media mr-eu myaq nga lawq arlawq, media jawr myaq hawr nae car jaceuq paw hawr nae arlawq. Hawjeq ya laeqhmq naeq-eu lawr, heu jirdzaq khawf, myaqmyaq tiqpav nar heu paw jirdzaq janr mirnae aermawf jeq pyeuf ma arlawq. Nar maernmr gu-awr maeqbawq gu laer aer ngae, aer le nar, aqnyir saqlaq daqyiqlar, aqnyir saqlaq ma deuq, aqnyir saqlaq ma maqlir nar, hawjeq lawq. Aer le nar ngaq tav arkhof myavni nyir-a arlawq. Ngaq-euq zaq lof khawfni dur mae. Aqyawfmaf nymr arkhof 20, 21, 20, 23 teukaq jawr taef-a arlawq. Ngar nar nymr-aq 40 byanlar keuvlar ma arlawq. Nar teumirnae aer le nar ngaq nae hawjeq beu, arkhof 20 ngae nae bar nar beu, baw nar beu yaq teu, teusaev huiqlar mae lawr lawq. Yawqha arkhof 40 byan nae yawqha yaq 20 barma ni-aq, nar aer le nar ngaq-euq zaq lof dur mae arlawq. Yawqha smr-aq yaerbof jawr ngae nae aqyawf ha yaerbof maeqlaf-awr nae, yaerdawq khawf nymr gar mr jawr jawr uqtaf hae nymr-aq gar mr cawq pyeuflar-eu arlawq. Ghawqmya pov arlawq. Aqyawfmaf yaqguq pyeuf mirnae, cawqtoeq cawqdav khawf jav, ngar jir maqjav laer aermawf maqngeur arlawq. Aerkhawfni yaqguq yaq mirnae lawr, cawqtoeq cawqdav ghawqmya jav ngae tiqjawr, ngar khawf nuima maqsar-eu jeq javlar. Aermawf jeq nar aqda aqma teu yawqjir lafkhoer ya oeq nga jawr deuq, aqjox cu hu maqsiq arlawq. Ngar nymr yaqmiq tiq ghaq jawr taef khawfni arlawq yawduir ma-aer, jeq lawq, joeqjaq yamr-eu lawq. Nar teugar gar mr cawq teu smr ghaq-awr nae ngaq bur laer sawr-aer nar ngar yaq oeq ghaq jawr lof dur mya laer aqyawfmaf hmr-a nar khawf aernaeq ma lawq. Nar ghaq paw jirdzaq aer le nar, haer laer gar mr cawq khawf ngeur mae. Aer le nar yawqha zaqlof khawf dur mae. Nar aqyawfmaf ngaq-anr gaq maer laf nar gaq mae lawq. Ngaq jir aqyawfmaf-anr yawqha aqnyir yawqha zaqlof khawf gaq mya arlawq. Nar Ghawqmya pov aqyawfmaf cawq toeq cawq nar nya ngae tiq ghaq tirghaq dawq maqngaeq cawq jir, maqngaeq cawq nya jir javlar nga lawr arlawq, yaguq yaf mirnae. Nar aerkhawf ni, tiqnan haeq laer aernaeq, aqyawfmaf ghoer lav ghoer cae lawq, hawqdzaq dzaq jav teugar, gar maqmr siq khoer lawq, hawqdzaq dzaq jav ghoer lav nae ir lawq ha lawr khaqkhaq uir dzaqdzaq jawr-a. Nar haeq laer aernaeq nga. Iqnan teulof-aer uir uir-aer ghoer lav cae, ghoer lav ghoer cae, dzaqdzaq-aer dawqdzaq jav yamawr-eu laqkhaq caer mya, aryuif jir laqkhaq caer mya laer aernaeq. Nar, yawqgar tiq ghaq nar, dzaq ngae tsaqler taef-a laer khawf par-aer siq. Aermawf jaeq dzaq ngae tsaqler ghawq meuq-a, gar ngae tsaqler mawf meuq-a arlawq. Yaguq yaf mirnae, tiqpov nav maqdzaq taf nya maqngaeq cawq nya javlar nga lawr arlawq. Gardzaq garkawv-aer shawq jir nar awqni tiqjeq maqngeur lof-aer pyeuf-ir laer lawq. Nar, aqda aqma deuq yawqha zaq arlawq, yawqjir lafkhoer ya oeq ngaq ghaq jawr-eu teu, arlawr tiq ghaq tirghaq lawr maqtsaq maqcoer ler heughaq heujeq ngae heughaq heujeq ngae nar, uqduq yawr nanlar paq-aer nga arlawq. Nar ngaq-anr laqkhaq caer nya laer aernaeq, tsaqler joer ler aqda aqma deuq khawf tov paq lawq. Yawqjir lafkhoer yawqha yaq yawkaq oeq ngaq jawr nae oeq ghaq tsaqler joer ler-awr nae laqkhaq caer caer, aqmuiq muiq tiqkawv lof dzaq tiqkawv lof yamawr ngae, maqaer nya par laqkhaq caer jeq khoer pyurshuir saer nae maqyeur caev nya nya lawr yuif nyir deuq. Teumirnae nuima gov-awr maernmr maeqbawq gov nar laer aer teu, gar mr dur khawf meuq-a, yawqjir lafkhoer khawf meuq-a, yawqha aqgeu gar jawr aqgeu gar mr nawq nar khawfni, nuima gov nae mr-eu taq, yawduima-aer laqkhaq caer nuisar of jeq byan nga laer mawrlar mae lawq. Nar teumirnae dawqcar heu bymr arlawq, dawqcar bymr teumirnae ngaq-anr ghaq yalar nya lawq. Aqyuif nyir yawqha navluf laer aer ghaq maqngeur khawfni ghaq zalar taef laer noeqtmq ma arlawq, dawqcar heu bymr ya nar-aq baqdanae. Teumirnae haeq gar nymrcif ghaq yurgeuf gar lef-anr ma lawq, aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar lef-anr ma de. Nymrcif nar uqsoe ba hawkawr davlar ngae yamawr dzeur taef arlawq. Aqjeq garkawv nae ghaq yurgeuf lar nga nar, Daqvir Gawrliav-anr ghaqler-euq garkawv nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Garkawv hawkawv nar, tiq ghaq maqsiq nya yawkhav-anr maqjawr-eu paq arlawq. Garkawv hawkawv nar de, maqgaq haw jir maqjawr lof-aer maqsiq nya jir yawkhav-anr maqjawr-eu paq. Daqvir Gawrliav deuv ghaq garkawv nae tafler-awr nae lawq. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq haeq gar heu arlawq, Daqvir Gawrliav ghaqler-euq heu-aq nar, 1 Saqmurlav sanqbof deuvma 17 lafkhoer byacaevni mawrlar-eu mae arlawq. Haeq laer yawqha guikhof-ir nar-awq guikhof-ir nya mae arlawq, aqyuif nyir deuq le. Nar haeq gar Daqvir Gawrliav-anr ghaqler-eu deuv ghaq garkawv nae, myavmyav tiqpav Daqvir garkawv nar guiqlanq dawqmaeq garkawv yagaq taef arlawq. Nar, jeq laf-aer garkawv meuq-a, YouTube gar guiqlanq dawqmaeq nae yurdav taq gar-awq maqhaw myav jir dzaq ni yagaq-euq jawr taef arlawq. Aerkhawfni nymrcif yawnymr nymr laer lafkhoer lawq, aqyawf yawnymr nymr lafkhoer tiqkawv lof-aer Daqvir Gawrliav ghaqler-euq garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma lawq. Haeq gar ghaq yurgeuf-a maqle-anr siq khoer ngar comment tiqpov gui-a de, aqyuif nyir deuq de. Laqkhaq caer mya nae ဆရာမကို ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Amen, amen. Guiqlanq huiqma de arlawq. Guiqlanq huiqma de. Taqdawq nae khawfni bofle taq ja nga arlawq. Iqbax sarpyaeq ma nae ngaq-anr taqdawq maqgui nya nya arlawq. Nar, yawmuiq ngar de saqlaq ma-awr eu de, guiqlanq huiqma de lawq. Nar aqmeq laer aernaeq lafkhof jawr nga arlawq. Nar dawqcawq pu ma de, hello my dear. နည်းနည်းနောက်ကျသွားတယ် ဆရာမ။ အော် ကိစ္စမရှိပါဘူးရှင်။ ဒီအချိန်မီလေး ဒီ live ပေါ်မှာ ရောက်လာပေးတဲ့အတွက် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ Hello my dear နော်။ ကျွန်မ သူ့ကို မမြင်ဘူးပေမဲ့ ကျွန်မရဲ့ live လွှင့်တဲ့အစီအစဉ်တိုင်းမှာ သူအမြဲတမ်း ရောက်လာတတ်တယ်နော်။ Hello my dear အမြဲတမ်း သူရှိတယ်။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ သူပဲမဟုတ်ပေါ့နော်၊ ဒီ live ပေါ်မှာ ကြည့်ပေးတဲ့သူ ရရှိတဲ့ ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Tiq laer khawf teq naeq laf guiqlanq huiqma de. Nar, haeq laer tiqjeq maqbof nya nya, aqyuif saqlaq ma-anr nga laer aernar-awq ni, nuima arbar-awq pyaeqdav naeqlaf arlawq. Nuima arbar-awq pyaeqdav naeqlaf nya mae de arlawq. Teumirnae nymrcif ghaq yurgeuf gha le-anr ma. Daqvir Gawrliav-anr ghaqler-eu garkawv nae tafler-awr nae, 1 Saqmurlav sanqbof deuvma 17 lafkhoer uqshoe aer-eu lof mawrlar mae arlawq. 1 Saqmurlav sanqbof lafkhoer byacaevni mawrlar-eu garkawv pyeuf mae. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqler ma arlawq. Sanqpaq Sawrluv Irsaqleqlav tsawrhaq-anr uvlanr luf ngae, Pirlirtiv tsawrhaq guirdeuv lar-euq mae. Pirlirtiv guirmaf-euq lafkhoer, guvlar paq-aer zawr huiq-awr gur-eu Gawrliav Dzaqlaer khanqsaer laer kur-eu tiq ghaq, nan-anr nae Pirlirtiv guirmaf-euq maeqshi dovlar-awr, Miqyaer-anr hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer yaf yaf-aer gur-eu, Nawmaf-euq tsawrhaq tiq ghaq ngaq-anr bideuv ler-awq. Aqyawf ngaq-anr neughaq nya nar, ngamaf nawmaf-euq zaqkhav geuflar ma. Aerkhawf, ngar deuvghaq nar, nawmaf zaqkhav yageuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq khoer-anr yagaq-awr guv-awr noeqshaq luf-eu mae. Uqshoe-anr lanq Gawrliav, Sawrluv sanqpaq geufluf ngae pyeuflar-euq garkawv pyeuf nga. Nar Sawrluv aqyawf sanqpaq pyeufluf ngae geufluf ngae arlawr, Pirlirtiv tsawrhaq guirdeuv deuv lar-euq, guirdeuv deuv lar ngae tiqjawr lawq, guirdeuv lar ngae, Pirlirtiv guirmaf-euq lafkhoer zawr huiq zawr gor-eu Gawrliav laer, Gawrliav laer kur-eu tiq ghaq anr nga. Nar Gawrliav khoerghaq nga nar, aerle nar, caergawq ghoe maer laer ya aer nga laq. မောင်တော nar beu 9600 ရှိတယ်၊ သူ့ရဲ့အရပ်အမောင်းကို ပြောချင်တာနော်။ Aqyawf caergawq arnavni gor nga nar, ghoe maer laer ya aer laq, kaqdawq nar khoernavni gor nga. Nar, aqyawf tsawrhaq khawf yawhuiq arlawq, mawrdov khawf yawgor nar, aqyawf-euq keuka arlawq, miqcoeq dm taq-euq guirdeuv keuka khoer taef khawfni yawdui ma huiq nga. Aqyawf mawrdov yawhuiq mirnae lawr, aqyuif nyir deuq, garma tiqpov can ngae-awq ni, mirluv luv lar lof khawfni ghae paq, tiqpov can nar ghuf, tiqpov can nar ghuf laer. Nar, aqyawf lawr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr uqshawq tiqpov uqcif tiqpov oedov dov-aer, ngaq-anr deuv-aq tsawrhaq jawr nar deuv-awq. Ngaq-anr deuv-aq nar, arlawq, aqyawf aer, ngaq-anr deuv-aq nar, ngar, ngamaf nawmaf zaqkhav geuf ma laer Irsaqleqlav tsawrhaq nae. Aerkhawfni, ngaq-anr maqdeuv ghaq nyani smr nar, ngaq naeq-aer deuv le-aer ghaq deuv maqdeuv ghaq nya nar, arlawq, nawmaf ngamaf-euq zaqkhav yageuf nga. Aermawf-eu jeq-aq, Gawrliav ghaq Pirlirtiv tsawrjeuq, Pirlirtiv pawnae jawr nae guirdeuv nga. Nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv deuv, aqyawf naeq-aer deuv baeq nya-euq lawr, aqyawf-anr deuv ghaq nya-eu tsawrhaq jawr nar deuv le-awq. Ghaqler nar, ngaq-anr deuv ghaq nya nar-aq, Pirlirtiv tsawrhaq beu Irsaqleqlav tsawrhaq zaqkhav yageuf nga lawr. Aerkhawfni Gawrliav-anr maqdeuv ghaq nya nar, Irsaqleqlav tsawrhaq Pirlirtiv zaqkhav yageuf nga. Teumirnae, Gawrliav heughaq arlawq, uqshawq tiqpov uqcif tiqpov oe oe-aer lawr, oe dov oe dov-aer aqyawfmaf-anr gurle nga. Nar khoer yagaq ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq guvdui dui nga nar, aqyawf-anr hawmawr ngae nae guvdui nar, guirdeuv deuv-ir taq-aer hawmawr ngae nae guv nga. Haeq khoerngae, Sawrluv sanqpaq geuf-anr nae mrlanr luf ngae, arlawq, pyeuflar-eu garkawv pyeuf nga. Nar sanqpaq khawf tiqjeq maqjanr nya pyeuf nga, Sawrluv ghawqni guv nga nar. Khoernav nar gurgur-aer khaq gha mirnae lawr. Nar, aqjox janrpaq nga laer aqyawf ha-awq jabawq taef-a. Aerlef nar arlawq, aqyuif nyir deuq, hawmya pov iqnan haeq nawr ngaq daefzir Gawrliav lof ghae-eu gardzaq garkawv huiqdui dui-eu, yawqha nae maqnoeq keuv caer-eu, yawqha nae maqnoeq keuv caer-eu jeq yatanq pu khawf jav taef-a. Nar, gardzaq garkawv khoer lawq, yawqjeq taf-aer huiqdzaeq taq-awr nae, yawqjeq taf-aer gurcaev taq-awr nae, tiqjeq janr-eu sharnoeq maqdov ni pyeuf-ir nya-eu artiv khawfni lekeuv nya nga. Iqnan nawq ngaq daefzir-eu lawq. Aermawf-eu jeq-aq, noeqtmq jeq taf laer byov-ir-euq lawq. Noeqtmq jeq maqjav ni pyeuf-ir-eu lawq dur nga. Gardzaq garkawv teu teunav nav huiq-eu yatanq pu nae Gawrliav lof dur nga. Nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arlawq, guvdui dui-eu aqjeq-anr guv nga nar, Gawrliav guv. Aqyawfmaf-euq Irsaqleqlav tsawrhaq lafkhoer mawrdov teu nar huiq jir maqjawr nga nar. Nar, mawrdov haw taev-awq ni guv nga. Nar, Gawrliav navni huiq mirnae, nar pardeuv-ir lof khawfni maqdeuv ghaq nya laer yawduq baw mirnae, hawmya pov, hawmya pov lawq, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer gardzaq garkawv teu teunav nar huiq yatanq pu ngae tiqjawr, ngar aqgeu janrnae gardzaq garkawv nae ghaqler nya paq nga, aqjox janr paq nga laer hawmya pov arlawq, noeq maqdov ni, aqsur-anr ghaq ya ghoe la, aqsur-anr ya shar la, ngaq-anr cawba naeqlaf sher laer lawq. Ghaq ghoe duq pov nya mya lawq. Nawr ngar tiqkawv ma. Gardzaq garkawv teu haeq laer noeq nya siq. Nawq gardzaq garkawv teu ngaq nar maqhuiq-a. Yawqha gardzaq garkawv taef aqjeq huiqdzoer nya aqcawq gardzaq garkawv arpir pir taef-aer pyeuf-ir-euq lo lawq. Maqngeur aqyuif nyir deuq, gardzaq garkawv laer ngae tiqjawr, nawq-eu daefzir khawf muiq-a, ngaq-eu daefzir khawf muiq-a, yatanq puq-eu gardzaq garkawv yawhmq navluf-a lawq. Nawq ngaq gharduq nawr-aq gardzaq garkawv deuq huiqdui dui-eu mae. Haeqgawr nae dovlar nyani gharduq yawqha khar ghaenya lof-aer laejae mae. Nar Sawrluv khawf ni haeq-eu ngae yaq-anr, Gawrliav-a lawq, uqshawq tiqpov ciq tiqpov oe oe teunav nav gurle mirnae aqjox janrpaq nga laer noeq maqdov. Meuq-eu lafnyir khawf ni maqir dov pawq ni khoernav ni guf nga yawmaf lawq. Nar teu ngae yaq-anr aqjeq pyeuflar nga laer aernar, aqduimaf haeq guicaf ghae ma de lawq. Guicaf ghae ma de. Heu ngae Daqbir aqyawf-euq ardov smrghaq guirzaq geufluf gar dzaqdzaq dawrdawr piha ir ngae, Gawrliav-euq dawq yagaq-awr, sanqpaq Sawrluv jawrgar le-awr, Gawrliav-anr aqyawf deuv ir ma laer aerler-euq aerler ngae, Nawr-aq zaqguq nga siq laer Sawrluv aer-eu khawf, Daqbir aer-eu, Ngar yawzaq baflar-eu arlaq dzaqshir hawr-eu khaqhmr tiqsaeq haw-euq ma. Pirlirtiv teughaq-anr khawf ngar maqguv. Arlaq dzaqshir-euq khaqmae hawr-eu khaqhmr-eu lafsanq-anr nae bibuq ir naeqlaf-euq Miqyaer ngaq-anr bibuq ir naeqlaf taef-a. Aqmeq, aqmeq. Haeqgar aqyuif nyir deuq-awr lawq. Heu ngae yaq-anr Daqbir-awr lawq, aqyawf ardov deuq jawrgar dzaqdzaq dawrdawr bi saqha ir nga. Aqyawf aqda nae aqyawf ardov deuq jawrgar dzaqdzaq dawrdawr bi saqha ir ngae tiqjawr Daqbir ir-eu nga. Heu ngae yaq-anr Yeqshaer, Daqbir aqda nar Yeqshaer lawq. Yeqshaer yaq aqli taef-aer yaef ghaq jawrgar nae smrghaq Sawrluv nae gar mr luf nga, guirzaq nga. Nar heu ngae yaq-anr Daqbir nga nar yawbo, yawbo bo irkanr jawr-eu nga. Nar, aqyawf-euq aqda-awr lawq Daqbir-anr hawqcu bi hawqcu-awr nae dzaqdzaq dawrdawr aqyawf ardov smrghaq ardov bi saqha ir ngae tiqjawr, Gawrliav oe oedov nae gur-eu gar tsaqler-eu nga. Ngaq-anr smrghaq deuv ghaq le khar deuv ghaq nya ghaq oe khar oedov nae dovler-awq laer lawq. Uqshawq tiqpov uqcif tiqpov gur lof-aer oedov nae gur gar tsaqler nga. Nar Daqbir khoer yagaq nga. Yagaq nar Daqbir aqjeq aernaeq nga laer nar, ngar deuv ir ma. Nar, aqyawf aqgar ir nga nar sanqpaq Sawrluv jawrgar le-awr nae aernaeq ler-eu nga. Ngar deuv ir ma laer lawq. Nar, yaerbof lafkhoer guihaw ngae-a lawq. Yaerbof lafkhoer guihaw ngae, aqyawf ardov deuq nar Daqbir aernaeq nga, arlawr laer aqjeq yawbo bo-aer jawr-eu tsawrhaq aqjeq janrnya-eu nawr laer lawq. Yawqha aqnyir-anr lawq, shirgar guv nar maqtser, daqgar nya laer naeq nga. Nawr deuv ngae maqdeuv ghaq nya, yawmaf khawf guirzaq teunav ni, guirdeuv ngae teunav ni laer guirdeuv nya tsawrhaq khawf ni maqdeuv bae nya lawq. Nar Daqbir aqjeq guirdeuv keuka maqjav guir-awq maqdeuv haw tsawrhaq jawrjawr nae deuv ghaq nya-euq lawq. Nar haeq gar yawqha-anr aqyawf-anr Daqbir-anr aer doer ngae de aqcawq maqnga dawq aqyawf ardov, aqyawf ardov-aq, taq-ir kawr ma of ir-awq. Aerkhawf ni Daqbir aernaeq nga, sanqpaq Sawrluv jawrgar le-awr nae ngar deuv ir ma. Nar sanqpaq Sawrluv aqjeq aernaeq nga, nawr yaqguq nga siq. Aerkhawf ni Daqbir aqjeq aer nga nar, ngar yawbo bobo jawr ngae, arlaq dzaqshir-awr khaqhmr deuq yaw bafdzaq lar-euq laer lar ngae, Miqyaer nae cawba naeq mirnae, arlaq dzaqshir khawf ghaqler-awr, khaqhmr-eu lafsanq-anr nae lawq, khaqhmr nar lafsanq yawmanr mae lawr lawq, khaqhmr-eu lafsanq-anr nae khawf ni bibuq ir naeqlaf-eu Miqyaer-aq, Gawrliav teughaq khawf ni arlaq dzaqshir-awr khaqhmr taf-aer khaqhmr lof-aer dur taef paq, dur taef mae. Daqbir heulof-aer naeq-a. Daqbir aqyawf jan-eu jeq-aq, Gawrliav-anr aqyawf deuv ir ngae, Miqyaer aqyawf yawbo bo-aer jawr ngae, arlaq dzaqshir-awr khaqhmr aqlaf-anr nae Miqyaer aqyawf-anr cawba naeqlaf lof-aer, haeq iqnan, arlawq gardzaq garkawv yatanq puq nmr-eu shaqyanq lafkhoer yajawr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq gharduq, Gawrliav ghaq aqyawf deuv ngae-aq, arlaq dzaqshir hawr khaqhmr lof-aer dur taef mae laer aqyawf heulof jan-eu. Aqyawf-anr Miqyaer bi ghaqler-aq, Gawrliav-anr deuv ir ngae khawf ni Miqyaer maqbi ghaqler nya tiqjeq maqjav laer aqyawf nuijan khoernav ni anr-a. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq haeqgar heulof-aer mawf nya. Iqnan nawq ngaq daefzir nawq ngaq nuijan lawr nae, aqgeu tiv-eu jawrluf le-a lawq. Aqgeu tiv-eu jawrluf le. Daqbir arlawq, arlaq dzaqshir-awr khaqhmr-anr bibuq ir-eu Miqyaer-aq, Gawrliav heughaq khawf ni arlaq dzaqshir lawr khaqhmr lof dur taef mae. Miqyaer ngaq-anr bi ghaqler mae laer, Miqyaer ngaq-anr jawr paw jawr mirnae Miqyaer ngaq-anr bi ghaqler mae laer aqyawf khoernav ni jan-eu lof-aer, iqnan nawr ngaq daefzir arlawq, yatanq bo gardzaq garkawv taf-aer huiqdzaeq Miqyaer jawr mae laer maqbi ngaer mawf nya arlawq. Miqyaer-aq yawqjeq navluf khoertav mrlanr nae, yawqjeq navluf khoertav lawq, ghaqler-awr nae yawqjeq navluf khoertav bibuq ir nya ghaq Miqyaer-aq. Teumirnae nawr ngar arlawq, gardzaq garkawv taf-aer huiqdzaeq-eu, gardzaq garkawv taf-aer, gardzaq garkawv heugar nae bidov lar nya-eu, cawba naeqlaf nya ghaq aqsur ghaq nga nar, Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae. Teumirnae nawq-eu gardzaq garkawv khawf muiq-a, ngaq gardzaq garkawv khawf muiq-a, gardzaq garkawv kharjav-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq-awq arlawq. Miqyaer maqjanr naeq nya-eu, Miqyaer maqcawba nya-eu tiqjeq maqjav laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Nar teumirnae Daqbir arlawq, aqyawf deuv-ir ma laer aer ngae, aernaeq ngae tiqjawr, yawqghaq navluf zanqler mae laf nar zanqler mae. Aerkhawfni aqyawf nuima lafkhoer nuijan tiqjeq-aq, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr, Miqyaer ngaq-anr heugar nae khawfni bi ghaqler naeqlaf mae laer aqyawf khoernav ni jan-a. Teumirnae arlawq, par gui caf-eu ma de arlawq, aqyawf khoernav ni jan-a arlawq, par gui caf ma de. Nar, khoermirnae Sawrluv aqyawf-euq guirdeuv-eu maeqtsoeq yur-awr Daqbir-anr bidur haw-euq mae. Aerkhawf, ardzaeq-aer huiq-awr kan-eu mirnae, Daqbir aqyawf-euq gawqyoeq hawr-eu tsaq-oeq yur-awr, lawrbaq-anr lanjov ni ghae-eu khaqlozaq ngaq siq ghov-awr nae ir-euq mae. Daqbir arlawq, aqjeq nga laer nar, aqyawf deuv-ir ma laer aer ngae, Sawrluv aqjeq nyaef duq naeq nga nar, aqyawf-euq guirdeuv keuka maeqtsoeq khoer Daqbir-anr nyaef duq naeq nga. Aerkhawfni Daqbir aqyawf mawrdo yawtiv mirnae lawr, aqyawf-anr maqtsaq ler nga nar, aqyawf-anr maqtsaq ler mirnae, Sawrluv-euq guirdeuv keuka khoer Daqbir-anr nyaef duq naeq khawf maqtsaq ler nga. Aermawf-eu jeq-aq, guirdeuv keuka khoer lawr, yawqha mawrdo lafkhoer nya guirdeuv keuka khoerdeuq dawqtawvluf-aq, hawmawr-eu nar arheu ghaq guirdeuv keuka dur-anr nae oe nar arlawr, baoq aqgeu tirjav-eu aqjox anr laer arciv-aq siqlar mae lawr arlawr, miqcoeq khoer dur gar nae. Nar Gawrliryaq khoer-aq, aqyawf Gawrliryaq khoer aqyawf miqcoeq dur taq taef khawfni aqyawf guirdeuv keuka khoer taef khawfni maqtaef nga khoer aqyawf mawrdo yawhuiq mirnae lawr. Nar Sawrluv khawfni tov nar ngaq miqcoeq dur nae ir-awq laer aernaeq ngae tiqjawr lawr Daqbir maqtsaq ler nga. Nar ardzaeq kan mirnae Daqbir par gar-awq gar coq paq lawr. Miqcoeq khoer dur ngae lawr. Nar Daqbir aernaeq nga aqyawf miqcoeq maqgeuf laer, aqjeq yur nga nar aqyawf-euq gawqyoeq hawr-eu tsaq-oeq lawr, laer tsaq-oeq beubeu jeq khoer laer, nar yur-awr nae aqyawf aqjeq janr nga nar, lawrbaq-anr ir-awr nae lanjov ni ghae-eu khaqlozaq ngaq siq ghov ir nga. Lawrbaq-anr gar ir-awr nae khaqlo teumyav jav gar khaqlo ngaq siq-aer lawr, yawqlan lan laer lanjov ni ghae-eu ngaq siq ghov-awr nae ir nga. Tsaq-oeq beu nar beu, tsaq-oeq beu laer beu nar beu, arjir hawq beu ka. Yawqha mawqjir nar beu tiqlaf laer taf laer beu-awq ni beu ka nya mae lawr lawr. Nar Daqbir-eu gharduq teu-aq aqyawf gharduq-aq สบาย สบาย nga. Aqyawf gharduq OK. Gawqyoeq hawr-eu tsaq-oeq teu-aq, aqyawf nan-anr nae aqyawf yawr bo bo jawr ngae nae aqyawf nae janrnya taq mrnya taq-eu keuka pyeuf nga. Daqbir mawrdo-anr, Sawrluv-euq mawrdo miqcoeq guirdeuv miqcoeq-anr nyaef duq naeq khoer-aq, Daqbir nae maqtsaq le-a. Khoer aqyawf mrjawr sharjawr taq-euq keuka maqngeur-eu lawr. Daqbir mrjawr sharjawr taq keuka guirdeuv nga laer nar, gawqyoeq hawr nae tsaq-oeq khoer nga. Aqyawf yawr bo bo jawr ngae arlaqjaq shir lar nar tsaq-oeq nae jeq ter beu-awr nae gawqyoeq nae awqni diq paq lawr. Nar khaqkhmr lar ngae awqni tsaq-oeq nae beu laer, aqyawf gharduq khoer-aq lawq, aqgeu jeq beu nar aqgar beu yawma laer noeq nar taf laer beu yaw nya nga. Nar, teumirnae iqnan haeq aermawf-eu jeq-aq, aqcawq nae bifnaeq-eu, yawqha maqnya gar yawqha maqmr haw gar aqcawq nae nyaef duq naeq navmaqtser, yawqha janrnya jeq janr da guiqlanq pyeuf dzae nga. Aqcawq janr gar haw nae ngar khawf janrnya ma teu-aq laer, myavnav nav maqngeur lawq. Aqcawq janr lof-aer ngar khawf janrnya ma noeq tiqdeuq jawr-a nae, aernaeq nar yawqha maqjanr nya gar nae, aerkhawfni nawr ngar janrnya-eu tiqjeq jav. Khoer-euq sarjax zif lafkhoer mr nar ghaq. Nar, Daqbir-aq arlawq, Sawrluv nae nyaef duq naeq miqcoeq khoer aqyawf maqdur nya. Aqyawf nan-anr nae mrlaf sharlaf-euq gawqyoeq hawr-eu tsaq oeq khoer khaqlo yaq ngaq siq yur-awr nae, aqyawf khoergar ir-awr nae janrler taef mae, ler-eu taef mae. Aqyawf-euq guirdeuv miqcoeq jir maqanr lawq. Aqyawf mawrdo lafkhoer guirdeuv keuka nae tafler-awr nae miqcoeq jir maqur-aq, guirdeuv miqcoeq maqdur taq. Arni ชุดธรรมดา nae laer, aerni aqyawf aqlaf lafkhoer aqjeq nga nar gawqyoeq hawr-eu tsaq oeq anr nga. Aqyawf janrnya-eu jeq. Haer iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer aqjeq anr le lawq. Nawr janrnya aqjeq jav le. Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf lafsawq aqjeq jav la. Nawr yawqjawr navluf yawqnmr lafsawq khoer aqgeu jeq la arlawq. Haeq hmq-anr sarjax yif nae mr-eu nar, ghaq mae lawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae haeq gar parhaw caf-aer ma arlawq. Gawrliav daqbir-anr mawr ngae, uir uir-aer aer-eu, Ngaq-anr aqkuiq lof-aer sawr-awr, darcuir yur-awr oe-euq le laf. Khoerngae, Daqbir aerkhof-eu, Nawr-aq, guirdeuv keuka-anr ghoe-awr deuvlar-eu nga. Ngar-aq, Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr nawr jawr-eu gar oe-euq ma. Khoernar, Daqbir tsaq oeq nae beuv ghae ngae-aq, Gawrliav-euq narkhawr nyiq pav-aer zawqle-awr, Gawrliav gaqcoq ghae-euq mae. Khoerngae, Daqbir Gawrliav-euq mawrdo gaq-euq gar caev ghae-awr, Gawrliav-euq micaer ma gheudov-awr, kanqlanr nae deuvcaev ghae-euq mae. Khoergar hawluf-eu Pirlirtiv guirmaf guv duidui ir-awr, tiq ghaq tiq paw-aer caevbyov jir-euq mae. Aqmeq. Nar-aer gar lawq, uqshoe gui-aq gar byacaevni mawrlar mae, aqyuif aqnyir deuq. Gawrliav nar, Daqbir nar beu gawqyoeq-awr tsaq oeq yur nae oe taef nga lawq. Nar Gawrliav nar aqyawf jawrgar guirdeuv deuv le aer-eu, haer yaq yawtiv tiv laer ghae-awr, yawtiv tiv laer aqyawf mawrdo nae aer le nar beu yawtiv nga lawq. Aqyawf-anr deuv le laer oe aqyawf, laer lawq. Ngaq-anr deuv le oe le nawr, ngaq-anr deuv le oe-eu le. Nawr ngaq-euq aqkuiq lof-aer sawr darcuir yur nae oe le laf. Aqyawf yawf aqjox haw nga lawq. Gawrliav ni, nawr ngaq-anr aqkuiq laer, aqkuiq lof-aer noeq laf. Aqkuiq lof-aer sawr nae darcuir yur nae oe le laf. Daqbir nar gawqyoeq hawr-eu tsaq oeq yur nmr taef mirnae lawq. Nar aqyawf haeq gar yawqhar yawqha haw ngae nae siqlar lawq. Gawrliav aqkuiq lof-aer haw le laf nar, yawqha aqjox haw nya laer heulof pyeuf nga. Daqbir aqyawf-anr haw khoer-aq, arlo mawrdo huiq-a heulof maqhaw-a de. Nar, Gawrliav aqyawf yawf jov haw nga nar, aqkuiq tiq mawr lof-aer haw nga. Nar haeq gar arlawq, Gawrliav aqkuiq tiq mawr taw-aer nawr darcuir nae oe le laf laer nar ngae, Daqbir aernaeq nga. Nawr-aq, guirdeuv keuka tiqbyan ni dm-anr nae arlawq, guirdeuv keuka tiqbyan ni dm-anr nae guirdeuv le laer oe nga. Aerkhawf ni ngar-aq laer aernaeq nga. Daqbir aerkhawf, ngar-aq, guirdeuv keuka ghoe nae maqngeur. Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr nawr jawrgar oe-euq ma aernaeq nga. Gawrliav nar-aq, guirdeuv keuka miqcoeq-anr ghoe nga. Aerkhawf ni Daqbir aqjeq ghoe nga nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe nae ir nga. Yawqha ghaq ghoe maqdur-aq arlawq. Gawrliav guirdeuv keuka miqcoeq ghaq ghoe, Daqbir Miqyaer-euq ghaq ghoe. Haer irnar nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir aqgeu jeq ghaq ghoe ni le. Yawqha baoq aryaq jav-eu teu yawmuiq mae laf nar, yawmuiq mae aqyuif aqnyir deuq. Yawmuiq mae aerlawq, maqmuiq laer ghawq maqaer lawq, maqmuiq jir maqngeur ya. Yawmuiq mae. Aerkhawf ni, baoq aryaq khoer yumq-anr nae aqcawq-anr zuif ghaq maqngeur lawq. Baoq aryaq khoer jav khoer-aq, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni gharduq Miqyaer jawrduq jawr-ar bijawr taq jir jav. Haeqgar Gawrliav lof-aer lawq, guirdeuv keuka ghaq ghoe-awr nae, aqyawf taf nya jeq, aqyawf taf aqyawf deuv ghaq nya tiq ghaq maqjawr laer khoernav ni nuima huiq nga aqyawf. Tiqpov nav baoq aryaq jav-eu deuq khawf ni nuima huiq tsawrhaq jawr mae-aq nar jawr mae lawq. Nar haeqgar Daqbir aerlawq, Gawrliav jawrgar oe ngae, Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae ngar nawr jawrgar oe ma laer aer ngae tiqjawr lawq. Daqbir tsaq oeq khoer yurdov-awr nae, tsaq oeq sheuqdov-awr nae beuv ghae nga. Beuv ghae ngae tiqjawr lawq, Gawrliav-euq narkhawr nyiq pav-aer, aqgar narkhawr nyiq pav-aer yawler-awr nae gar coq ghae nga. Aerlef nar arlawq, tsaq oeq maeqshi aqshir taef-a. Lormav tsawrhaq-euq guirdeuv keuka arlawq, marpaef tiqgar yawkhav maqdanr nga aqyuif aqnyir deuq. Haeq ba uqduq nae aqkuir keuvni arlawq, aqyawfmaf nae tawvkaq jir taqloe nga guirdeuv keuka khoernav ni. Micaer nae deuv ghawq ni maqdeuq lar-eu guirdeuv keuka khoer yawmuiq lawq. Aerkhawf ni haeqgar marpaef tiq hmq danr nga. Aqjeq mir bi danr nga nar, aqyawfmaf heu uqkhov khov-awq ni maeqpyawq heu dawqtawv kaq-ir jir-awr nae, heugar danr marpaef heugar nae nar jaqlaer anrlar nae saf ghawr dan nya paq janr taq jeq nga arlawq. Nar, Daqbir-aq, narkhawr mawf jir nae beuv-euq nmr maqngeur-eu paq yawqjeq-awr lawq. Miqyaer-or, aqdui Yeqsur tsawrmyanr mawr nae banr ma laer noeq nae khawfni beuv ghae paq yawqjeq. Beuv ghae nar beu arlawq tsaq-eu miqsiq khoer siq ir nar beu, Miqyaer nae janr-eu laer yawmuir siqlar mae. Narkhawr gar nyiq paf-aer marpaev dawr gar tmq laer le-anr nae, narhaq laer beuv nar beu, sarpyav-aer yagaq ir nga lawq lawq. Aerkhawf ni yarmof lafkhoer lawq, Gawrliyav sarpyav-aer gaq ir mq nga laer moqtsanq-anr gaq ir-aq laer aer-aq anr-aq lawq. Nar maqngeur nya ngaq heu Gawrliyav haw Daqbir garkawv yawbae, yaerbof jawr jawr-aer, yaerbof teu gaq mawf mirnae lawr, Jarlif aqgeu gar jawr jav mae de laer kharaer gar maqmuiq jawr ngae lawq. Heulof ir yaerbof narhaq ler nga. Uqcif paw khawf ir-aer lawr ngaq ir tiq ghaq nae, yaerbof yanar yagaq gar guiqlanq dawqmaeq-eu yanar haq gar ngaq yawr gaq nya. Teumirnae ba maqmuiq jawr ngae nae lawq, heugar arjeq lawq, heugar nyiq nan yaerbof maeq jav mae de, heugar nar smq nan jav mae laer khar kar-awq irkeuv maqnga. Irkeuv keuv tov narhaq ir ma. Nar heugar saqlaq tiq ghaq maeq-eu iqnan keuvni maqngeur nya lawq. Aqyawf jawr maeq nga nar Daqbir-eu Gawrliyav heu teu Daqbir nae beuv ghae-euq tsaq-eu maeqshi khoer, narkhawr-eu gar nyiq paf-aer yawler nar, laer sarpyav-aer yagaq ir-eu sarpyav maqgaq ir ni, moqtsanq-anr gaq ir-eu khoer-aq, Daqbir nae beuv ghae pyaq-eu, tsaq-eu maeqshi khoer siq lawq. Beuv-eu ghae sawf nar Miqyaer nae narkhan paw nae uqduq nae taev mawf ghae paq laer heulof-aer aqyawf nar, saqlaq ghaq nar aqyawf nae noeq-eu lof mae, ngaq-anr ghaq yawdui ma ya-aer nar, aerle nar laer beuv ghae nar-awr laer sarpyav gaq ir paq ghae beu. Aerkhawf ni aqyawf moqtsanq-anr gaq ir-aq laer yaerbof lafkhoer jeq-a. Nar Miqyaer nae lawr taev coq ghae lawq, moqtsanq ir nae, nar Daqbir caev ghae nae arlawq, caev ghae nae aqyawf-euq Gawrliyav micaer khoer gheudov-awr, aqyawf uqduq taf laer coer caev ghae. Nar khoer yamawr ngae arlawq, Pirlirtiv tsawrhaq deuq or Gawrliyav gaq coq ghae-awr tiqjeq maqya deuv-eu minav-aer de. Ngaq-anr guirdeuv lar laer lar-iq laf nawr aqkuiq tiq mawr laer darcir nae lar-iq laf laer aer nae Daqbir nae lawq tsaq-eu maeqshi beuv taef. Gawrliyav ghaq jir tiqjeq maqya shar-aq siq. Beuv ghae nya-awr, aqgar narkhawr nae ir-awr nae moqtsanq-anr gaq ir-aq Miqyaer nae laer taev taev mawf ghae, taev mawf ghae maeq khoer-a laer saqlaq-anr ghaq aer lof taev mawf ghae jeq mae khoer-aq, ngaq-anr khawf ghaq yawdui ma ya nya. Nar heulof moqtsanq-anr gaq ir nar Daqbir caev ghae micaer aqyawf micaer, Gawrliyav-euq micaer mae de. Ghawrdov-awr aqyawf uqduq taf laer coer caev ghae. Nar Pirlirtiv tsawrhaq arlawq, guirmaf mafma-eu myavni yawf taq nae jawr nga-aer aqsur ghaq ghaq-aer nga laer siqnya mawf mirnae lawr. Pirlirtiv uqduq dov caev-aer gar-eu ya hawmawr ngae tiqjawr lawq, tiqpov tae arlawq caevpyav caevshaq jawr. Ardzaer guv jawr nae lawq. Nar, Irsaqleqlav tsawrhaq ur laer, Daqbir nae deuv ghaq sawr ma de laer lawq laqkhaq caer nga nar yawf. Haer iqnan nawr ngar daefzir lafkhoer Daqbir iqnan Gawrliyav deuv ghaq nya khaq, Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe mirnae deuv ghaq nya taef mae. Teumirnae iqnan nawr ngar daefzir gardzaq garkawv yapuq yamawr ngae, nawr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae deuv ma laq? Gardzaq garkawv nae tsawrhaq yaq-anr deuv maqngeur lawq. Gardzaq garkawv deuq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae nawr deuv ma laq? Miqyaer maqghaqler-eu, Miqyaer maqcawba naeq nya-eu, Miqyaer garma maqpan danrnaeq nya gardzaq garkawv laer tiqjeq maqjav nga. Miqyaer yawqjeq navluf janrnaeq nya-awr nae, nawq ngaq gardzaq garkawv gar nae aqdov-anr nyani bipuv ir ni janrnaeq-a ghaq Miqyaer nga. Aerkhawf ni nawr ngar aqsur ghaq-anr ghaq ghoe nmq le arlawq. Yawqha-euq nya jeq, yawqha guirdeuv keuka ghoe nmq le laq? Maqngeur nar, arlawq, maqngeur nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae nawr deuv le laq laer haegar yawqha tser gar nae ir nga. Teumirnae nymrcif laer ghaq bif mawf nya aqyuif nyir dov de. Yawqha jav-eu jeq maqngeur, arlawq. Yawqha jav khawf ni yawmuiq taef-a, nuima maqhuiq ni, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr nae, Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae aqjeq mr-eu shar maqkaq mr-awq, arlawq. Hawr nae gardzaq garkawv yatanq puq lanr nar khawf ni, arlawq, Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae gardzaq garkawv nae heugar Miqyaer-euq ngar cawba naeqlaf laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer maqcawba naeq nya tiqjeq maqjav, arlawq, aqyuif nyir dov. Teumirnae haegar, arlawq, arsaq saq-eu dzawgeuf-eu jeq nar, aqdui Miqyaer aqsur ghaq laer siqnya-awr, aqdui Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya nar, ghaqler jir nya-eu mae laer aertaq-euq mae, arlawq. Teumirnae haegar, arlawq, Daqbir Gawrliyav-anr ghaqler gar nae, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoe-awr ngar yawqjeq navluf mrnya ma. Pirlirpiv deuvma 4 deuv yaq 13 lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae Pirlirpiv deuvma 4 deuv yaq 13 lafkhoer aertaq lof-aer, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu Kali ghoe ghoe ngar yawqjeq navluf mrnya ma. Iqnan nawr ngaq daefzir yatanq puq gardzaq garkawv gar nae nawr buq ir mawf nar, ghaqler mawf nar, aqsur ghaq yaghoe-a nar, Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe nga, arlawq. Yeqsur-anr ngaq-anr cawba naeqlaf laer aer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali yawqjeq navluf ghaqler jir mirnae, arlawq, Yeqsur Kali maqcawba nya gardzaq garkawv laer ma. Aerkhawf ni nawr ngar daefzir Yeqsur yawqjeq navluf ghaqler mae, Miqyaer yawqjeq navluf janrnya mae laer maqsiq duq nar khoerjir maqdeuv ghaq nya nga arlawq. Teumirnae siqduq nya-eu lof nga, siqduq nar-aq arlawq, Yeqsur-anr ngaq-anr cawba naeqlaf laer aer ngae tiqjawr arlawq, gardzaq garkawv khawf muiq-a, nargawr khawf muiq-a, aqgeu jeq khawf muiq-a arlawq, Yeqsur Kali maqghaqler-eu tiqjeq maqjav mirnae, iqnan nawr ngar daefzir arlawq, Yeqsur Kali-anr ghaq ghoe nar, nawr ngar maqjanr nya tiqjeq maqjav laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a de arlawq, yawnyir dov de. Teumirnae, haeq nymrceuq gar ngaq naeq-aer cantae cantae haw-awr nae, lafsawq gar jawr nae haw naeqlaf, aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif haeq gar, Daqvir Gawrliav-anr ghaqler garkawv nae tafler-awr nae, nymrcif ghaq yurgeuf nar heugar saq ma de arlawq, yawnyir dov de. Aqkar jawr parmawr joer ma laer par kur cawq ma arlawq. Aqjeq mirnae nar, ghawqmya pov nawq, yawqha ngaeq lof, heulof ngaeq nar saqlaqma niqniq teu aqyawf khoertav gardzaq garkawv maqjav laf, maqngeur ya yawnyir dov arlawq. Ngaq daefzir khawf ni yapuq jeq ghawqmya jeq jav ma arlawq. Miqyaer-or, ngaq-anr cawba naeqlaf laer ngar khawf heulof yashar-eu taef ma arlawq. Nawq-eu daefzir khawf muiq-a, ngaq daefzir khawf muiq-a arlawq. Gardzaq aqgeu jeq gardzaq garkawv yatanq puq lof khawf ni, Miqyaer yawqjeq navluf ghaqler dzer Miqyaer pyeuf-eu mirnae, yawqjeq navluf lafkhoer arlawq, Yeqsur Kali-anr ghoe nar, yawqjeq navluf janrnya mae laer aer lof-aer, iqnan nawq ngaq daefzir Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeqlaf laer aer ngae tiqjawr, aqgeu jeq gardzaq garkawv nae maqkaq, aqgeu jeq shaqzanq-anr nae maqkaq, Yeqsur Kali maqcawba naeq nya tiqjeq maqjav laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq, aqyuif nyir dov de. Teumirnae, arsaq saqdawq laer ngae mawf mya. Gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq mae arlawq. Nawr ngaq gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq mae, aqyuif nyir dov de. Paq-aer maqsiq tiqpov arlawq, nawq ngaq-euq gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq. Teumirnae huiqdzaeq dzaeq-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr, Yeqsur Kali-anr ghoe yawshawr saflar-eu baq-anr ghoe-awr nae, aqduimaf aqgeu jeq gardzaq garkawv khawf muiq-a, aqgeu jeq shaqzanq khawf muiq-a, aqduimaf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae khawfni ghaqler jir-eu tsawrhaq pyeuf ma laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq, aqyuif nyir dov de, ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae paq-aer noeq maqsiq arlawq, tiqpov tiqpov paq-aer noeq maqsiq arlawq. Oeqsiq bala-anr Yaqkov yawbui jav mae arlawq, aqyuif nyir dov. Haeqgar nymrcif hawnuf aqyuif nyir dov khawf muiq-a arlawq. Laer shartawv naeqlaf yawf arlawq, shaer-eu laer nga lawq, shaertawv naeqlaf yawf de, sarcaf naeqlaf yawf arlawq. Yaqkov yawbui jav mae laer khawfni caqgaq jawrgaq naeqlaf yawf arlawq. Yaerdawq khawqnymr-anr oeqsiq bala arlawq, ghanrtiq 12 nae bae mae arlawq. Yaqkov yawbui oe-awq laer kurcawq ma. Haeqgar nymrcif hawnuf aqyuif nyir dov khawf muiq-a, yawqha oeqpaq oeqma, oeqpaq oeqma khawf muiq-a, yawqha siqnya tsawrhaq khawf muiq-a arlawq. Yaerdawq khawqnymr-anr gar Yaqkov yawbui gar bi oe ni gharduq arlawq, sarcaf naeqlaf yawf, aernoeq naeqlaf yawf arlawq. Teumirnae Miqyaer yaerbof yaerdawq heu yagaq-eu heu yawqghaq nav-euq daefzir guiqlanq pyeuf mae arlawq, guiqlanq pyeuf mae, guiqlanq pyeuf mae aqyuif nyir dov. Haeqgar nymrcif ngaq nae jawr nae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf gharduq khawfni guiqlanq pyeuf mae laer jan ma arlawq. Teumirnae iqnan nawr ngaq daefzir arlawq, aqgeu jeq-eu yatanq puq lanq-eu khawfni, Miqyaer tsawrmyanr yawqjeq navluf ghaqler mirnae, Miqyaer tsawrmyanr ghoe-awr nae yawqjeq navluf-anr deuvghaq-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq, aqyuif nyir dov de, heulof ghaq bifmawf mir-a. Teumirnae haeqgar nyiq shawq cif nar beu, aqnyir saqlaq daef lar, aqnyir saqlaq maqanr deuq nae yamawr coer mae arlawq. Nar jawrnan jawrnyiq mirngae mirnae yaerdawq nav sardawq ghof jav mae arlawq. Nar smq mirngae mirnae yaerdawq kawq tif jir jav mae de arlawq, saqlaq arsanq aryamq arlawq. Nar oeq mirngae mirnae Miqyaer ghoe mr yaqguq khawf jav mae. Nymr pov jav ngaq mirngae mir maqjav taef nga arlawq. Aqjeq mirnae nar nymr aryamq nar, yaerbof jawr-awr yaqdeuq arbof piqtaeq nae irkanr ghofler jir mirnae, jawrnan janr ngaq mir nmr-aq maqjav arlawq. Aerkhawfni jawrnan nan nar naqli 10 laf-awr nae 12 laf keuvni arlawq, car jaceuq-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawq ghaq yurgeuf aryamq jav mae laer kurcawq ma de arlawq. Nar haeqgar yaerdawq khawqnymr garjer gartaw jawr deuq khawf muiq-a. Danrtav nae oe-awr nae meuq-eu gar mrle-euq aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf muiq-a arlawq. Jawrnan ngae nan-aq haeqgar yaerdawq khawqnymr lar-awr nae guiqlanq shar taf lar-awq laer kurcawq ma de arlawq. Iqnan khawfni lafnyir pawnae ghawqmya ghaq lar-awr nae guiqlanq shar taf lar-euq mirnae guiqlanq huiqma arlawq, laqkhaq caer nya. Iqnan khawfni lar-ir smq pawnae haw naeqlaf-awr nae, haw naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Tiqghaq tiqjir jar nae ghaq ya taef-a laer noeqtmq ma. Hawr nae nymrcif khawfni haeqgar รายการ gar lawq. Ngaq-euq รายการ ngar lawq nymrcif beu arlawq haeqgar cantae cantae haw naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif ngaq naeq-aer 50 ghaq dzaeq jawr nga arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Haeqgar nymrcif laf-anr nae hawluf aqyuif aqnyir yawqha navluf laf-anr hawr lar-anr nae haw-awr maqhaw maqdur ler beugar taef-a laer jan ma arlawq. Tiqghaq tiqjir jar nae ghaq ya taef-a laer khawf ni jan ma arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Ngar comment tiqpov geuf-ir-a de. De, cantae lufma saqlaq ma-awr de kar guiqlanq huiqma de. Hello my dear nga arlawq. Amen laer aernaeq laf deuq khawf jawr nga arlawq. Teumirnae uqcif yawmuiq de saqlaq ma-awr Miqyaer bosav ok kar. Uqcif yawmuiq de Miqyaer bosav arlawq. Aqkar jawr parmawr joer ma laer kurcawq ma arlawq. Tiqjeq maqaer naeqlaf-eu deuq khawf ni arlawq. Tiq khawf maqnae nuima bar khawf maqbof nae yawqghaq navluf khawf ni guiqlanq huiqma arlawq. Haeq gar nymrcif laer gar ngar ngaq nae tiqkawv lof jawr nae haw naeqlaf-awr nae ghaq yurgeuf naeqlaf aqyuif nyir-awr navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae haeq ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma Miqyaer-awr de haeq nymrcif muiq-ar yaqya-awr nae haeq gar laersawq gar Miqyaer-awr nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Haeq Daqbir Gawrliav-eu ghaqler-eu garkawv nae tafler-awr nae ghawqmya pov Miqyaer-awr ngaq maqdaef shir lafkhoer khawf ni Gawrliav lof ghae gardzaq garkawv yatanq pu ngae tiqjawr noeq maqdov ni shaqyanq ghawqmya jeq yatanq pu khawf jav mya. Aerkhawf ni yawqjeq nav khoertav huiqdzaeq-awr nae Daqbir Yeqsur tsawrmyanr uq nae Gawrliav deuv ghaq-euq lof-aer iqnan haeq ngaq maqdaef shir lafkhoer gardzaq garkawv shaqzanq saef aqgeu jeq maqkaq, Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr ghoe ma. Yeqsur nawr dawqtawvluf ghaqler jir lof-aer haeq iqnan ngaq maqdaef shir khawf ghaqler bi ghaqler naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Yawshawr saqlar-awr guiqlanq huiqma de ngaq maqnae jawr nae sheuqghae naeqlaf-awr nae aqgeu jeq gardzaq garkawv maqkaq, ghaqler ni sheuqghae naeqlaf cawba naeqlaf guiqlanq ma. Yawshawr saqlar-awr de haeq nymrcif-eu gar hawnoeq aqyuif nyir-awr navluf daefzir khoertav khawf muiq-a. Aqgeu jeq gardzaq garkawv khawf muiq-a. Shaqzanq jeq yatanq pu jawrluf nar khawf ni haeq nymr nae Miqyaer gardzaq-eu garkawv gar nae nawq-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae haeq dawq ngaeqghae naeq ma. Gardzaq-eu gawr nae dovlar garma nanr pandanr naeq mae laer jan ma. Miqyaer-or haeq nymr nae nawq jawrgar nae nuisar of jeq yawqha navluf khoertav nawr dawv-anr naeq siq. Hawr nae Miqyaer-or, ngaq ha maqsiq aqguq yawbui khawf ni noeqtmq ma. Yaqguq deuq lar-awr nae Miqyaer-or nawq-anr jar jaceuq lar uqtaf, nawr jawrpaw uvlar-eu zaqguq deuq myavni nawr gar mr mae laer jan ma. Haeq yaqguq yawbui oe laer noeqluf deuq khawf muiq-a, maqcaev marcaev ghae noeq deuq khawf muiq-a, noeqcaev dzeur deuq khawf muiq-a. Miqyaer-or noeqcaev deur laer oe ngae tiqjawr yawmr par oe nyani hawr nae, maqcaev marcaev ghae deuq noeqcaev nae yaqguq yawbui gar oe nyani Miqyaer nawr gar mr naeqlaf siq laer shar jeq pyeuf ma. Aryaq-eu yaq heu Yawshawr saqlar-awr guiqlanq huiqma jawr nae cawba naeq-a mirnae khawf guiqlanq ma. Haeq nymrcif hawnoeq yawqha navluf khawf muiq-a, aqbur daefzir khoertav muiq-a. Miqyaer-or nawq guiqlanq yawdzanr javluf mirnae khawf guiqlanq ma. Miqyaer-or de nymrcif ngamaf gar nae yaghawq ir-awr nae ghaqnaq naq ngae tiqjawr khawf ni, nawq dawrmoq lurbo yawkhav nae nymrshawq bya nae nawq baetaq nan paer daef kur uqtaf, nymrshawq tiqnan nan gar mrlar ir shar ngae turjaq dawr yawqjeq navluf dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif heugar yamawr joer le aqkar jawr-awr khawf ni tiqkawv lof-aer parmawr joer ma laer kurcawq jeq khawf ngeur ma arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif-eu lafkhoer arsaq saq-ir ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe nuisar of jeq javluf arlawq. Yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de Miqyaer bosav. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq dzaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq shar